जब बाहर की दुनिया तो अज्ञान अंधकार में है ही, 500 करोड़ की दुनिया, बीकेज अज्ञान अंधकार में है ही, उनको एडवांस ज्ञान का पता ही नहीं है, बाप के पार्ट का पता ही नहीं है, तो वो भी अज्ञान अंधकार में है। The outside world, the world of 5 billion souls, is already in the darkness of ignorance. The BKs are also in the darkness of ignorance. They don't know the advanced knowledge at all. They don't know the part of the Father. So, they too are in the darkness of ignorance. जो एडवांस वाले भी हैं, वो भी निश्चय अनिश्चय के चक्कर में आते रहते हैं। The people of the advanced party also keep coming in the cycle of faith and doubt. आज निश्चय में है, कल अनिश्चय में आ जाते हैं। Today they have faith and tomorrow they become doubtful. तो बार बार निश्चय अनिश्चय के चक्र में आते आते अंत में एक ऐसा टाइम आएगा कि माया और जगदम्बा प्रकृति, जिन्होंने दोनों हाथ मिला ही लिया है। So, while coming in the cycle of doubt and faith again and again, such a time will come in the end that Maya and Jagdamba, that is the nature, both of them who have joined hands with each other, वो दोनों मिलकर के ऐसा आक्रमण करेंगे तो सब विरोधी हो जाएंगे। they will get together and attack in such a way that everyone will become opponents of the Father. The outside world, they are in darkness, and even the BK, they are also in darkness. But now, even the advanced, the people, they are coming in the cycle of life and death. So in the end, it will happen like that nature and Maya, they will join hands, and in this way, everyone will go in darkness. तब कहा जाएगा महाशिवरात्रि। That will be called Mahashivratri, घोर अज्ञान अंधकार की रात्रि। the night of complete darkness of ignorance. सब सो जाते हैं। Everyone sleeps in the sleep of ignorance. That time to be said complete darkness, everyone will go to sleep. There will be complete darkness. Everyone. I don't think all the PBKs will go like that. ये सारी PBKs चले ऐसी अंधकार में चली जाएगी। हाँ। Student, will all the PBKs go into darkness? Baba, yes. मुझे ऐसा नहीं लगता है, माता जी बोल रहे हैं, मुझे ऐसा नहीं लगा। Student, I don't think so. ये सारे चले जाएंगे। Will everyone go into darkness? वंडरफुल ड्रामा है। This is a wonderful drama. फिर निश्चय कैसे होगा वो? है? फिर निश्चय कैसे होगा? Student, how will we become the ones with a faithful intellect again? फिर एक एक करके माला बनेगी। Baba, the souls will be added one by one to the rosary again. पहले 8 की माला बनेगी, The rosary of 8 souls will be formed first. फिर धीरे धीरे ऐड होते जाएंगे। Then gradually the others will be added. 108 की माला तैयार हो जाएगी, The rosary of 108 beads will be formed. फिर धीरे धीरे और ऐड होंगे। Then more souls will be added. ब्रह्मा की 1000 भुजाओं की माला तैयार हो जाएगी, The rosary of the 1000 beads of the arms of Brahma will be formed. फिर और ऐड होते जाएंगे, 16108 तैयार हो जाएंगे। Later on, more souls will keep being added. The rosary of 16,108 beads will be ready. फिर प्रजा वर्ग भी आता जाएगा। फर्स्ट क्लास प्रजा 1 लाख, सेकेंड क्लास प्रजा 2 लाख, थर्ड क्लास प्रजा 3 लाख। Then the souls of the subject category will also be added. The first class subjects, that is 1 lakh souls, the second class subjects, that is 2 lakh souls, the third class subjects, that is 3 lakh souls, फोर्थ लाख क्लास भी आ जाएंगे, 4.5 लाख हो गए खेल क्लास। the fourth class subjects will also be added. Likewise, the population will become 4.5 lakhs. Then game over.